net von Anfang an den Plan, irgendwann auf der Bühne zu stehen, sondern es ist einfach eins zum anderen gekommen. Wir verstellen uns halt, wir sind halt einfach so, wie wir sind. Das sind super Sachen, das macht Riesenlaune. Jetzt nimm dich mit auf die Reise deines Lebens. Un reife tun se eh uf de Bühn. Nie dehääm. Heit do zu stehe und zu wisse, es geht von 8 bis 80 im Prinzip, ne, is e sehr schäni Sach.